Ko Tainui te rohe tuatahi o te motu ki te whakahaere i tāna whakataetae kapa haka ā-rohe i ngā rangi whakatā nei, ā, e toru ngā kapa ka haere hei kanohi mō rātou ki Te Matatini ka tū ki Te Tairāwhiti ā tērā tau. Ko te kapa haka o Te Iti Kahurangi e whakanui ana i tā rātou haerenga ki Rarotonga i te taha o Kīngi Tūheitia i te tau kua pahure. Ko te Kīngi e whakanui ana i Te Iti Kahurangi me tā rātou whiwhinga i te taumata toa. Kei te rangi tonu pea ngā whakaaro engari ko te manawa kei taku kapa. Ā, ehara a Te Iti Kahurangi i te tauhou ki te taumata toa o roto o Tainui waka. Ehara i te mea kei te kaute, ā, engari taku whakapae koinei tō mātou tau tuatoru. Ko Mangatāwhiri te kapa haka i eke ki te taumata tuarua. Ā, i hua ētehi ka riro i a rātou te pou toa, heoi tē riro i a rātou. Ahakoa tērā, he tata te wehenga i waenganui i a rātou me te kapa toa. I tākiri te haeata ki runga i ngā pou o roto i tā rātou whiwhinga i te taumata tuatoru kia haere ki Te Matatini ā tērā tau hei kanohi kitea mō Tainui waka. Heoi anō, i roto i ngā tau tata nei kua tino eke te taumata haka o ngā kapa haka o Tainui waka ki taumata kē atu. Nei mō te rongo whānui i ngā rōpū pēnei i a Waka Huia, i a Rangiwewehi me ērā tūmomo rōpū, kia ngana ngā, ngā rōpū o tēnei rohe kia hikina i taua āhuatanga e pā ana ki a Waikato, kia hikina i, me kī, te taumata o Waikato whānui. Te nuinga o ngā rōpū i tū te ata nei he hunga rangatahi katoa. E māia ana te tū o ngā whaea, e mihi kau ana ki a rātou, engari kua tae ki te wā pea i runga i te mea ko tō tātou Kīngi he Kīngi hou, rangatahi tonu tōna āhua, ā, ka rangatahi tonu ngā rōpū. Kotahi te whakataetae ā-rohe kua mutu, 12 e toe ana, ā, ā tērā Rāhoroi ki roto o Tōrere, tū ai te whakataetae haka ā-rohe mō te waka o Mātaatua. Anzac Pikia, Te Karere.